Ya Habibi, ya Muhammad. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، خصوصا إلى روح أمنا السيدة خديجة بنت خويلد، وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان، وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء، وإلى روح سيدنا الحسن والحسين، وإلى أرواح الإمام علي زين العابدين، وإلى أرواح الإمام الحسن البصري، وإلى روح الإمام شريح السقطي، وإلى أرواح الإمام جنيد البغدادي، وإلى أرواح الإمام سفيان الثوري، وإلى أرواح الإمام أبو حنيفة، وإلى أرواح الإمام مالك بن أنس، وإلى أرواح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى أرواح الإمام أحمد بن حنبل، وإلى أرواح الإمام أبو الحسن الأشعري، وإلى أرواح الإمام أبو منصور الماتريدي، وإلى أرواح الإمام فخر الرازي، وإلى أرواح الإمام السدوسي، وإلى أرواح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى أرواح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والشيخ محمد سمان المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ محمد بن عمر البنتلي، والشيخ زين الدين السمباوي، والشيخ علي بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد شرباني عبد الباقي البنجري، والشيخ محمد زني البنجري، والشيخ محمد ترميج صالح محفوظ البنجري، والشيخ زكريا البنجري، والشيخ إسماعيل البنجري، والشيخ محمد نافس البنجري، والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ عبد الوهاب البنجري، والشيخ عبد الحميد البنجري، والشيخ زين العلمي البنجري، والشيخ كشف الأنوار البنجري، والشيخ عبد الرحمن صديق البنجري، والشيخ شعراني عارف البنجري، والشيخ سلمان مولي البنجري، والشيخ سلمان جلي البنجري، والشيخ بدر الدين البنجري، والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ولجميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ومدرسينا، جميع آبائنا وأمهاتنا، ولجميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح شيخ داود ابن شيخ عبد الله. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita sama-sama kita berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi kembali iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji, menuntut akan ilmu, mengaji kandungan kitab Ad-Durrus Samin di halaman 85 kah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. Kita ulang sedikit nah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung di bawah tuh lah, halaman 85. Dan adapun ke sebelah langsung 86. Istighna'ullah, terkaya Allah daripada tiap-tiap barang yang lainnya, maka masuk di dalamnya 28 akidah, yaitu 11 sifat nang wajib dan lawanannya 11 pula, jadi 22. Dan wajib tanazzuhnya Ta'ala, maha suci Allah Ta'ala daripada gharat pada af'alnya dan pada ahkamnya. Lalu dalam kaidah bahasa Arabnya, tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamih, itulah. Dan tiada wajib atas Allah berbuat satu daripada mumkin ini. Apa aja nang mungkin? Mungkin tu boleh ada, boleh kadada. Nah. Dan menafikan keadaan suatu memberi bekas dengan kuat nang dijadikan Allah padanya. Maka yaitu tiga dan lawanannya tiga. Maka jadi anam dihimpunakan dengan 22. Jadilah 28 nang masuk di dalam istighna'ul ilah. Nah, dan nang masuk di dalam iftiqar kullu ma siwahu ilaih. Nah, 22 akidah. Sambilan akidah daripada nang wajib Dan lawanannya sambilan pula. Jadi 18. Dan baharu alam sekaliannya, dan tiada memberi bekas suatu daripada segala kainat, dan lawanannya. Jadi dua jua. Maka dihimpunkan dengan nang dahulu, maka jadi 22. Maka kita himpunkan dengan nang pertama jadi 50 akidah masuk di dalam la ilaha illallah. Maka nang masuk di dalam makna nang pertama itu seperti kata Imam Sanusi radhiyallahu anhu, wa ammal istighna'uhu jalla wa azza an kulli ma siwah fahuwa yujibu lahul wujud wal qidam wal baqa wa mukhalafatu lil hawadis wal qiyamu bi nafsih wa tanazzuh anin naqaid. Nah, wa tanazzuh anin naqais. Nah, wa yadkhulu fi dzalikal wujudu sam'u lahu ta'ala wal basar wal kalam, iz law lam yazil lahu hadhihi sifat lakana muhtajan ilal muhaddis. Nah, ilal muhdis adalah, nah. Kemudian awwalul mahal wa awwalu man yadfa'u anin naqais. Adapun istighna Allah Jalla wa Azza daripada tiap-tiap barang nang lainnya, maka mewajibkan baginya bersifat dengan wujud dan qidam dan baqa dan mukhalafah lil hawadis dan qiyamuhu binafsih. Dan maha suci ia daripada kekurangan, dan masuk di dalamnya wajib bersifat dengan sama baginya dan basar dan kalam. Dan tiga sifat ma'nawiyah pula, yaitu kaunuhu sami'an dan kaunuhu basiran dan kaunuhu mutakalliman. Karena jikalau tiada wajib bersifat dengan sifat ini, niscaya adalah muhtajun, yakni bakahandak inya kepada nang mambaharuakan. Yakni jika tiada wajib wujud dan wajib qidam dan mukhalafah lil hawadis, dan jika inya berkehendak kepada mukhassis, nah, yaitu lawan salah satu daripada makna qiyamuhu binafsih, niscaya berkehendak nang mambaharukan dia. Dan demikian lagi jikalau tiada kaya Allah daripada zat nang lain ini, makna nang kadua daripada makna qiyamuhu binafsih, niscaya, nah, berkehendak ia kepada orang nang menolakakan daripada kekurangannya. Maka masuk di dalam istighna itu 11 sifat nang wajib, satu sifat nafsiyah, dan yaitu wujud. Dan ampat sifat salbiyah, yaitu qidam dan baqa. Nah, jadi satu sifat nafsiyah, ampat sifat salbiyah, lima sudah. Nah, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamu binafsih. Nah, dan tiga sifat ma'ani dan tiga sifat ma'nawiyah. Nah. Wa yu'khadzu minhu tanazzuhu ta'ala 'anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, wa ilzamul iftiqaru ila ma yahsulu gharaduhu kaifa wa huwa jalla wa azzal ghani an kulli ma siwah. Ini pula barang nang masuk di bawah mukhalafatu lil hawadis, nang melazimkan kaya Allah daripada tiap-tiap barang lainnya. Dan diambil daripadanya, yakni daripada kaya Allah itu, maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil gharad pada af'alnya dan pada ahkam hukum-hukumnya. Dan jikalau tiada maha suci daripadanya, niscaya lazimlah berkehendaknya kepada suatu nang mahasilakan kehendaknya, maka tiada lagi ia kaya. Maka betapa tarupa, kamu kayapa handak tagambar dalam akal. Nah, dan yaitu Allah, Tuhan nang kaya daripada tiap-tiap barang lainnya. Bermula gharad nang maha suci Allah Ta'ala daripadanya itu, yaitu cita nang membangkitkan ia akan Allah atas nang menjadikan satu perbuatan daripada segala perbuatannya. atau satu hukum daripada segala hukum syara, padahal mamaliharakan maslahat nang kembali ia atas dirinya atau atas makhluknya, dan kaduanya mustahil pada hak Allah Ta'ala. Maka nang kembali kepada Allah Ta'ala nang tersebut itu dan nang kembali kepada makhluk itu. Wa kadza yu'khadzu minhu aidan an la yajibu alaihi ta'ala. Nah, la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai' minal mumkinat wala tarkuhu, iz law wajaba alaihi ta'ala syai'un minha aqlan kassawabi masalan lakana jalla wa azza muftaqiran ila dzalika syai'. Ning untuk apa? Liyatakammala bihi, id la yajibu fi haqqihi ta'ala illa ma huwa kamalahu wa huwa jalla wa azzal ghani, ana ghani an kulli ma siwah. Dan demikian lagi diambil daripada istighna pula, bahwasanya tiada wajib atas Allah Ta'ala itu memperbuat suatu daripada mumkinat dan tiada meninggalkan dia. Artinya kada wajib Tuhan tu maulah, nah, memperbuat suatu nang mungkin ini. Nah, dan tiada meninggalkan dia, karena jikalau wajib atasnya, atas Allah Ta'ala ni suatu daripadanya pada akal, nah, seperti pahala umpamanya. Nah, wajib Tuhan dia memberi pahala, itu kadada nang kaya itu. Dalam hukum akal, nah, da kajian ilmu tauhid, kada wajib wan Tuhan memberi pahala ibadah nang dilakukan oleh si hamba. Nah, amunnya Tuhan wajib dalam, nah, memberi pahala, umpamanya niscaya adalah Allah Ta'ala berkehendak kepada suatu itu supaya sempurna inya, iya kah? Nah, namunnya karena tiada wajib bagi zat Allah Ta'ala melainkan barang nang ia kamal, nah, sempurna dengan dia, dan Allah Azza wa Jalla kaya daripada tiap-tiap barang nang lainnya. Nah, maka inilah 26 akidah, dan lagi tiada memberi bekas suatu daripada kainat dengan kuat nang dijadikan ia padanya. Nah, satu dan lawanannya satu jua. Nah, jadi 28 nang masuk di dalam istighna Allah daripada segala ma siwahu. Nah, wa amma iftiqar, nah, adapun iftiqar kullu ma siwahu ilaih. Nah, jalla wa azza fa huwa yujabu lahu ta'ala al hayat wa umumul qudrah wal iradah wal ilm. Iz law intafa syai' minha. Nah, lama amkana an yujada syai'un minal hawadis fala yaftaqir ilaihi syai'un kaifa wa huwa alladhi yaftaqiru ila kulli ma siwa. Adapun berkehendak oleh tiap-tiap barang lainnya kepadanya itu, ini bahagi nang kedua daripada makna uluhiyah, maka yaitu wajibkan baginya bersifat dengan hayat dan umum kudratnya, umum iradatnya, umum ilmunya, dan lagi wajib pula bersifat dengan sifat maknawiyah, yaitu keadaannya nang hidup, keadaannya nang kadiran, nang kuasa, dan keadaannya muridan, nang bakahandak, keadaannya aliman. Karena jikalau ketiadaan suatu daripada delapan sifat itu, niscaya, nah, niscaya napa? Nah, di mana dapat bahwa jadikan suatu daripada nang baharu. Kayapa mun kadada nang ini, mun kadada delapan sifat ini? Nah, dimapa inya handak manjadiakan, maulah sesuatu daripada nang baharu ini? Maka tiada berkehendak kepadanya suatu betapa. Dan yaitu nang berkehendak kepadanya tiap-tiap barang lainnya. Kaitu ya lah. Nah, kemudian wa yujabu ta'ala aidan al-wahdaniyah, iz law kana ma'ahu, nah, sanin, amun ada lawan sidin tah sanin fil uluhiyah, nah, lama iftaqara ilaihi syai'un liluzumi, nah, ajzuhuma hina idzin kaifa wa huwa ta'ala alladzi yaftaqiru ilaihi kullama siwa. Dan mewajibkan baginya Allah Ta'ala pula wahdaniyat, karena jikalau ada sertanya nang mandua pada ketuhanan, niscaya tiada berkehendak kepadanya suatu. Karena lazimlah keduanya seperti barang nang telah terdahulu pada burhan pada ketika itu. Betapa, dan yaitu Allah Ta'ala nang berkehendak kepadanya tiap-tiap barang lainnya. Panjang kan ini? Panjang banget leh. Nah, ya, ya. Wallahu a'lam bishawab ini. Ayo dulu, menjelaskan yang ini dulu kita. Masih membicarakan masalah, nah, pembagian daripada istighna dan iftiqar. Bismillah. Sambil minuman makani wadainya nih. Rezeki. Allah memberi. Jangan dilihatakan aja. Ini kada mau kanyang, kada dimamam. Jadi Allah tuh menjadiakan kanyang tuh asbabnya ada jua. Makan dulu. Kada makan baimpus mau ai kanyang jua. Ya kah? Baimpus mulai kanyang. Nah, itu bisa jua kalau tuh. Asa nyaman lagi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Asa handak lagi. Iya ini apa pang kita nini? Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaya itu tuh lah. Itu. Sembilan anuannya. Nah, sautingnya 11. Nah, sembilan lawan 11. Bismillahirrahmanirrahim. Keadaannya tuh lah. Allah karim. Ayo kita bismillahirrahmanirrahim. Buli-buliki nang dibagi semalam tuh lah. Dan kita ingat. Dua, tiga, empat, lima, anam, Ini semalam ngarannya salbiyah. Ini ngarannya nafsiyah. Sambatannya, dirinya. Nah, ini napa-napa menolak anggapan nang kada layak disandarakan lawan Tuhan, ditulak oleh sifat nang lima nih. Mamahamnya kaya itu kita samalam nih. Lalu salbiyah ngarannya, mansuciakan. Nah, sifat. Nah, lalu ada ma'ani pulang. Tujuh jua. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, lalu ada pulang ngarannya maknawiyah. Tujuh jua. Ini kaunuhu ngarannya. Kaunnya, keadaannya, hal keadaannya qadiran. Kalau bahasanya qadirun muridun, itulah qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakal. Nah, atau qadirun muridun, muridun, alimun, nah, hayyun, nah, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutaka. Nah, kenapa kaunuhu hal keadaannya? Nah, ini jadi nang samuaan ini nih disipat dulu lah. Ini masuk ke sini. Maknanya nih, makna la ilaha, nang la ilaha illallah. Jadi nang sa-20 sifat ini di sini anuannya. Nah, tarangkumnya ujar bahasa kita dikandung. Nah, jadi makna la ilaha illallah ini mengandung nang ini. Nah. Jadi amunnya kita maucap la ilaha illallah, nih sifat nih Tuhan. Nah, lalu tadi kita bicara istighna. Kan dipacah jadinya tadi. Nah, nang ada pulang samalam nang wajib iktikad lawan di kita. Nah, ini kan nang wajib, belum nang mustahil. Nang mustahil berarti munnya nang wajib. Nah, ini satu, lawanannya satu jua, adam. Mun ini lawanannya hudus. Nah, mun ini lawanannya fana, ya kalo tah. Mun mukhalafah lil hawadis, mumasalah lil hawadis. Artinya kawa haja tu maartiakan sudah bila kidam, kadim, berarti muhaddas ngarannya, baharu. Bilanya kakal lawanannya binasa, fana ngarannya. Mukhalafah lil hawadis, menyerupai Tuhan tu menyalahi daripada nang baharu. Berarti mun lalawanannya mumasalah ngarannya, samisal dengan nang baharu. Mun qiyamuhu binafsih, ada badiri, mustahil sidin berdiri dengan nang lain, maadaakan sidin. Wahdaniyah, mustahil sidin babilang dua, kan? Ya, asa sidin. Lalu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat ma'ani, maknanya. Nah. Jadi sifatnya itu nampak lawan kita, kena kita bahas sedikit lah. Nah, mengupas sedikit. Ini kaitannya dengan takwa batin ya. Ini kaitannya dengan takwa batin. Nah, takwa batin. Nah, kalau ini sudah ketika kita mengucap la ilaha, ini tekanannya lawan ini sebenarnya. Nah, ketika sudah isbatnya illallah, kan kalimat ini kalimat la nafi. Nah, kalimat nafi dan isbat, menafikan dan maisbatkan, menetapkan. Siapa nang ditetapkan? Kan Allah. Nang dinafikan tu sifat ketuhanan, sifat uluhiyah. Nah, jadi sifat uluhiyah apapun nang ada lawan makhluk itu dinafikan. Nang uluhiyah, sifat uluhiyah, sifat ketuhanan tu hanya diisbatkan kepada Allah Ta'ala. Jangan lawan nang lain. Nah, artinya kalau sifat uluhiyah berarti sidin ini, nah, jadi argumen kita ketika ada anggapan atau hayalan pemikiran, nah, di dalam diri kita atau dari orang lain mengatakan Allah demia, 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 ini penolakannya. Karenanya bersifat kidam, karenanya bersifat baqa, karenanya bersifat mukhalafah lil hawadis, karenanya bersifat qiyamu binafsi, karena bersifat wahdaniyah. Jadi apa-apa aja nang terkhayal dalam akal pikiran, apa saja nang dibisikakan oleh iblis, oleh setan, ini tertolak dengan pengetahuan ini. Ini pengetahuan ngarannya. Ini ilmunya agar tidak ada kesyirikan di dalam pengabdian kita kepada Allah. Kalau ini kada mengerti, ini akan terjadi kesyirikan. Nah, bisa terjadi kesyirikan kepada seseorang, lalu timbul khayalan dalam pemikirannya, mungkin Allah di atas. Mungkin Allah berwujud, mungkin Allah bertampat, mungkin Allah di atas, mungkin di bawah, mungkin di kanan, di kiri. Karena ini kada paham inya. Inya kada mengerti. Nah, sifat salbiyah itu untuk apa? Menapikan anggapan atau pemikiran atau perasaan nang kada layak disandarkan kepada Allah. Makanya sidin bersifat kidam. Arti kidam ada soranganannya. Tidak didahului oleh tiada. Artinya sidin tuh bukan beda lawan kita, adanya kita ini diawali oleh tiada, lalu baru ada, kan gitu. Berarti kita ini makhluk, kita ini muhaddas, sedangkan Tuhan khalik, bersifat kidam. Bilanya kidam kada didahului oleh kadada. Sidin ada soranganannya, lalu ngarannya sadia, ada soranganannya. Itu bahasa Banjar sadia. Nah, bahasa kitanya ya tak ada soranganannya. Kenapa jar? Sadiakah udah jar? Artinya adakah sudah tuh? Ada soranganan kah tuh? Nah, itu. Kalau inya bakatarus-tarusan, kadada bakasudahan. Setiap ada nang kasudahan ngarannya fana. Maka kita disuruh dalam kajian ilmu hakikat lah, ilmu hakikat itu disuruh kita memfanaakan diri. Artinya mengadadaakan diri. Berarti sebaliknya, kalau kita nang kadada, nang ada nang baka gitu nah. Makanya orang-orang nang tenggelam di dalam asyiknya dengan Tuhan, la ilaha illallah, la maujud illallah. Tidak ada lagi nang wujud, hanya Allah. Ini bakanya nang nampak. Nang nampak tuh bakanya. Terus tadi kita ngaji tadi masalah istighna dan iftiqar, kan gitu semalam. Istighna dan, nah. Lalu mun sidin dihajati tadi kan sidin nih dihajati. Nah. Amun inya sidin maha kaya, kan maha kaya tah. Nah, ada qidam, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih tadi. Jadi ini sebuting nang masuk. Ini sebuting. Ini sebuting. Ini sebuting. Ini sebuting. Berarti lima sudah nih. Maka 11 jar. Nah. Nah, lalu masuk ke sini pulang sebuting. Nah. Ini sebuting, ini sebuting, ini sebuting. Masuk ke sini pulang. Ini sebuting, ini sebuting, ini sebuting. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam tambah lima, 11 nang wajib tadi. Nang mustahilnya 11 jadi dua-dua. Pahamlah? Dulu nih ngaji-ngaji sifat dulu kita. Nah, berarti amun sidin dihajati, nang dihajati itu nang basifat. Nah, jangan bahajat lawan nang dua, bahajat lawan nang esa aja. Gitu lah. Lalu Allah, amun sidin itu dihajati, maka sidin bersifat wahdaniyah. Nang dihajati itu nang mana? Nang basifat nang ini. Dan hal keadaannya hadiran pulang. Nang basifat nang mana? Nang basifat ngini, iradah. Nah, dan hal keadaannya muridan, nang bakahandak. Kemudian sidin nang basifat ini pulang, nang dihajati itu nang alim, nang ilmu, nang basifat ilmu, mengetahui. Hal keadaannya aliman, mengetahui keadaan kita. Ini nang dihajati. Hal keadaannya hai, hidup. Nah, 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 hayyan kalau nah. Pahamlah? Lalu jumlahnya satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, adalah tambah ini. Paham ai kalau lah? Ini mamacah-macah aja. Mau kayak itu nyanyuk guru aja. Anu aja sudah. Nang ini aja simpulnya aja sudah. Ini manyanyukakan aja nang kayak ini. Mun kada sampai anu jua kita memikirakan sudah. Nang yakin aja tuh, nang kuhajati itu Allah aja, nang kuharapi Allah aja. Dan Allahku tuh maha sugih. Maha sugih, maha kaya. Cuma bisa kena nah paham seorang aja kena ini nih. Ini paham seorang aja. Di pembagian sifatnya aja. Jadi amun sidin tuh maha kaya, ya ini nih. Sidin wahdaniyah. Allah tuh wahdaniyah. Allah itu bersifat kudrat. Allah itu kaunuhu qadiran, keadaan yang nang maha kuasa. Cucuk mun sidin tuh dihandaki. Cucuk mun sidin tu dihajati karena sidin basifat kuasa. Nang bakuasa sidin jua. Nah, ya kah? Cucuk sidin tu dihajati mun nang bakahandak sidin, sidin iradah, basifat iradat, baisipat bakahandak. Cucuk dihandaki sidin itu. Kanapa? Karena sidin hal kaadaan sidin nang bakahandak. Cucuk sidin tu dihajati. Kanapa mati cucuk dihajati? Karena sidin basifat ilmu, tahu. Cucuk sidin dihandaki karena apa? Kaadaan sidin aliman, mengetahui. Cucuk sidin tu dihajati karena sidin hidup. Bapa kita bahajat nang mati, ya kah? Nang itu nah, cucuk sidin dihajati karena nang maha hidup tu hanya sidin. Nah, paham ujar ulun, kam kaya itu guru ya, paham aja. Pokoknya dipisah aja toh. Nini ampat, nini ampat, ini syuting. Mana nyamannya maingatakan nang 11 lawan maingatakan nang sembilan nih? Nyaman nang sembilan leh. Han ya tata. Nah, nang sembilan ini nah, makanya wali-wali sembilan. Nah, ini kayaknya Tuhan nih toh lah. Nah, dihajatinya Tuhan tuh ya nih sembilan nih. Nah, sembilan tuh angka apa? Haji Pandi angka apa? Hah? Nah, lalu saikit dulu. Nih, nang kajian kita la ilaha illallah. Berarti tadi jumlahnya, sifatnya, kalau di sini ini kajian sifat. Mun masuk kaya itikadnya pulang bertambah tadi kalau pulang. Bertambah kada? Bertambah pulang, ada nang mustahil kalo lah. Nang mustahil lawan Allah. Nah, nang anu nih, nang jais. Bukan nang mustahil, jais. Nah, jais. Jais lawan Tuhan ini kan boleh Allah Ta'ala tu baulah. Fi'lu syai minal kainati. Artinya Allah tu maulah sesuatu daripada nang kainat, nang mungkin. Nah, au tarkuhu, berarti langsung dua nih, ini satu fi'lu syai'in. Nah, minal kainat nih. Artinya Allah Ta'ala maulah sesuatu nang mungkin ini nih, harus sejauh sidin. Fi'il, arti fi'il memperbuat, menjadiakan, maulah. Ngapakah dianuakan pinik itu tujuannya? Itu menunjukkan perbuatan Tuhan. Memperbuatkan Tuhan kainat nitu nah, sesuatu kainat nitu tuh harus saja lawan sidin. Lalu lalawanannya napa? Ujar bahasa Arabnya, fi'lu syai' minal kainat au tarkuh, nah, langsung au tarkuh, atau meninggalakannya, artinya kada membuat ini, berarti ini langsung dua. Paham leh? Nyembah nu di sini nang kada paham anu. Artinya Tuhan tuh harus saja maulah sesuatu atau kada maulahnya, langsung dua ngarannya. Jais ini ada nang lalawanannya, ini lawanannya. Fi'lu syai', maulah sesuatu, au tarkuh. Nah, lawanannya nih tarkuh. Ujar bahasa kita, au la fi'lu syai', atau sidin kada maulah sesuatu nang mumkinat nih. Nah, bisa aja jua nah, au la. Nah, atau kada fi'il. Nah, kada memperbuat syai', sesuatu minal kainat. Tapi diringkas. Diringkas. Apalagi di dalam kitab Sifat 20 yang disusun oleh Habib Usman Batawi, ini kayak ini kaidahnya, fi'lu syai'in minal kainat au tarkuh. Au meninggalakannya. Bahasa kita, maulah sesuatu nang mungkin atau kada maulah. Memperbuatkan sesuatu nang mungkin atau kada memperbuatkannya. Nah, ini keharusan ngarannya. Nah, berarti kalau bicara sifat, nang wajib 20, nang mustahil 20, nang jais dua, lalu jadinya 40. Nah, tatambahannya ini nah akidah. Akidah nang ini nih. Satu, akidahnya napa nang kita wajib? Tanazzuh tadi. Tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Ini langsung belawanan. Bila kita sucikan Allah Ta'ala dari maambil faidah dengan apa nang sidin perbuatkan, dengan apa nang sidin jadikan, dan apa-apa nang sidin hukumakan. Sidin mahukumakan ngini, kita wajib tanazuhkan Allah Ta'ala tu kada maambil faidah dari apa nang sidin hukumkan. Ini hukum nih, jar Tuhan. Kuhukumakan ini boleh, kuhukumakan ini haram, kuhukumakan ini wajib. Aku, jar Tuhan, kada maambil faidah. Ini wajib dalam keyakinan hati. Paham lah? Ngarti lah kita? Berarti bila kita baibadah, menjalankan nang diperintah Allah, menjauhi nang dilarang oleh Allah, ke mana kembalinya ya? Wan kita jua. Tatapi nang disuruh nang itu, amun itu gawian ditaklifkan Tuhan lawan di kita, bukan berarti kita ni mengakui ini gawian kita. Ini nang salahnya pulang lawan kita. Nah, karena kita kada mamisraakan dengan sifat Tuhan ini. Paham lah? Weh, nyanyuk udah, makin nyanyuk jar kada. Kada cuma aja nyanyuk, wah kanang kayak ini. Heeh. Ini bau mati nih. Ini bau mati. Lah. Nah, lalu kita bicara takwa. Takwa tu ada dua. Takwa zahir bagi ulun lah, nyama secara ulunnya zahir dan batin. Nah, amun inya nang zahir manggawi perintah Allah, menjauhi, rancak banar khatib saban Jumahat, "Ittaqullaha haqqa tuqatih, wala tamutunna illa wa antum muslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah." Jadi manggawi nang disuruh Allah, manjauhi nang dilarang Allah. Ini takwa secara zahir. Takwa batin, nah, nang ini, dimapa guru jar takwa? Makanya jar Nabi, "At-taqwa hahuna," takwa tu di sini. Takwa tu di sini, bukan diucap. Di sini nah. Ini kajian kita tauhid lah. Nah, kajian kita belajar ilmu dalam, ilmu keyakinan, ilmu itikad. Di dalam batin kita, urang nang takwa tu urang kada beisi aku gawian. Tu arti takwa. Kada marasa beisi perbuatan, itu tu takwa ngarannya. Paham lah? Ini andaknya di dalam, bukan di luar. Munnya di luar, itu gawian kita nang nyata. Tapi ini jangan dipender lah. Dalam pengajian aja nih, dalam balajaran aja, masing-masing kena benya sudah keluar, sudah tuntung pengajian, masing-masing maamalakan. Arti maamalakan tuh marasaakan, paham nih, ini lain gawianku. Nang disuruh tuh kita paham ini lain gawianku. Nang salah nang itu marasa gawianku tuh nang salah. Adabnya Tuhan kan sudah berfirman dalam Quran, "Ma asabakum min hasanatin." Apa saja nang menimpa kepadamu, apa saja nang engkau perbuat, min hasanatin, dari gawian-gawian baik, perbuatan-perbuatan hasanah, faminallah, itu barataan diulahakan Allah, dijadiakan Allah. Kan kita disuruh maakui ini, tapi kenyataannya kita maakui itu gawian kita. Ayo, berarti selama ini aku durhaka, selama ini aku merampas, selama ini aku mengakui. Nah, ini kada takwa batin ngarannya. Wa ma asabakum min sayyi'atin, apa saja nang menimpa akan kamu satu kejadian, satu perbuatan nang terjadi di diri kamu daripada sayyi'ah, keburukan. Apabila nang kita gawi itu kejahatan, ujar Tuhan, faminafsika, sandarkan itu karena nafsumu, bukan karena aku. Itu adab kita lawan Tuhan. Jangan jadi sabuku. Makanya bedanya orang nang mangaji ilmu sabuku, samua Tuhan. Al khair minallah, wa syar minallah. Titik, enggak sini aja. Lalu sembahyang kah? Sembahyang dari Tuhan, kada sembahyang dari Tuhan jua. Bungul. Paham lah kita lah. Nah, kita ni supaya jangan keluar daripada syariat Nabi. Pendeknya lah, kita tu kenal Allah kada bisa mun kada parantara Nabi. Kada bisa mun kada bawasilah Nabi, dan kada dihitungkan sempurna, kada Allah tarima ibadah kita mun kada ibadah nang mancontoh Nabi. Habis ai sudah. Maumpati Nabi. Cuma maumpati Nabi ini kadada jua pang nang sampurnanya kaya Nabi. Cuma satidaknya mirip-mirip barang. Ya kah? Iya kah? Mbah kita kada menapiakan sembahyang tu kita lah. Mun di sini kita kaini barataan. Mun nang taka sana pian, taka Makkah, ka Madinah, bah, ada nang bah, nah jar datang. Ada nang bah datang, nah jar. Kaya gerak jalan. Kawa leh menyalahkan. Ada pendapat inya. Ada ikutan. Berarti Nabi adalah uswah hasanah, suri tauladan. Ayo, nang mana yo? Mah kita umpati guru kita. Ngapa ngalihnya? Guru kita sembahyang kaini, umpat jua kaini. Ini, wah, sebelah jar anu, bunjur aja nah. Berarti sembahyang, om. Umpatan urang sono, umpatan urang sini nah. Kita kada manapiakan lah cara sambahyang itu. Berarti nang dimapa yo? Mengikut Nabi secara kesempurnaan. Tidak ada nang sempurna karena kesempurnaan itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kita berusaha untuk mengikuti apa-apa nang disunnahkan oleh Nabi melalui perantara wasilah, yaitu guru-guru kita. Kayapa melajari? Ya sudah nah, nda yakin nah, kaini sudah nah. Paham lagi kita? Naik pulang. Jadi amun inya, coba, ini bujur kada? Nang ngaran kita tu bujur takutan, ittaqullah, takutanlah ikam lawan Allah. Maksudnya napa di hati nih? Takutan, jangan mengakui baisi kuasa. Bisa lih takutan kita di hati kita nih, asa kada baisi kakawaan tu nah, ada lebih takutan. Pernah lih di hati kita kaya itu, aku ni kada kawa. Takutan banar maakui aku ni baisi kakawaan. Ada lih nang kaya ini? Belum lagi, jadi jangan nang coh, coh, coh. Unda takwa, unda takwa. Takwa nang apang? Mun masih aja aku tarus semuaan. Paham lah? Nih, mun sudah ngaji nih. Udahnya baranaian aja lagi. Masing-masingnya marasaakan, aku ni nih takutan kah mangakui, aku ni takutan, aku ni takutan kah ma aku baisi kahandak, aku ni takutan kah ma aku baisi ilmu. Mun kada takutan jua, rasa bailmu aja, balum takwa lagi. Kan arti takwa takut. Jangan marampas ampun Tuhan. Kalau Allah nang bersifat kudrat, jangan diakui itu sifatku. Aku ni bisi Tuhan nang kuasa tu sidin. Nang baisi sifat kudrat tu Allah. Kaunuhu qadiran. Keadaannya nang qadiran. Tahu lih qadiran? Nang halnya nang bakuasa. Kuasa sifatnya, hal keadaannya nang bakuasa, inya jua. Ayo, ayo, ayo. Jadi samalam napa? Anggapan. Sifat ma'ani. Ma'ani ini napa? Makna. Jadi Tuhan tu menyataakan sifat ma'ani. Berarti Tuhan menyatakan makna. Makna napa? Kudrat sidin. Nah, sekarang makna kudrat sidin nampak kada lawan tangan guru ni nah. Ini contoh. Nampak kada? Ini makna ngarannya, bukan ini kudratnya. Tapi makna kudrat Tuhan nampak lawan di kita. Sekarang kita melihat makna sama Tuhan, makna basar Tuhan, nampak kada lawan kita? Itu nang ngarannya Tuhan tu nyata. Kalau wujudnya laisa, tapi sifatnya nyata. Paham lah? Ini makna ngarannya. Lalu maknawiyahnya andaknya di sini. Kita maakui nang bakuasa sidin, nang bakahandak sidin, ujar hati. Ada nang ini napa? Nyata kudratnya. Ketika kahandaknya nyata di hati kita, iradahnya, ngarannya niat. Ada kalau kahandak tah. Tadi ti handak minum. Tu siapa nang maulahakan? Ada suranganan kah? Itu iradah Tuhan nang laisa nitu. Tuhan nyataakan. Makanya ngarannya sifat ma'ani, makna sifat Tuhan nang tujuh ni nah, nampak kada lawan ikam? Kalau sifat Tuhan kudrat laisa ti pang sudah. Cuma lawan kita ini maknanya haja nang sidin nyataakan. Ujar sidin, al insanu sirri wa sirri sifati. Sekali lagi, insan itu rahasiaku dan rahasia sifatku. Berarti sidin marahasiakan sifat sidin. Nang nyata tu napa? Maknanya haja. Makna sifat kuasa sidin tu nang kalihatan lawan di kita. Ngarti ya lah kita leh? Mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lagi nang maaku-akui tarus lah. Jangan lagi baaku-aku beisi ibadah, baaku-aku beisi kemampuan, baaku-aku beisi kahandak, baaku-aku beisi ilmu, baaku-aku beisi panglihat, baaku-aku beisi pandangar, baaku-aku beisi pamandiran, baaku-aku beisi hidup. Ini nih sababnya mati, takutan mati itu nih nah, baaku hidup. Ini takutan mati, siapa aja orangnya? Bila inya masih baaku hidup, takutan mati. Karena nang takutan mati itu nang baaku hidup. Coba inya mati dahulu. Orang mati itu takutan lagi mati. Hah? Hidup kah mati nih? Hah? Kan makna hayat Tuhan. Ya kalo? Nampak lawan kita. Nampak. Maka disebut ada kaidah, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kemana cari Tuhan? Di mana handak mengenali sifat Allah? Mun ikam basifat, sidin basifat, tadua. Maka sifatnya wahdaniyah, kudratnya wahdaniyah, iradahnya wahdaniyah. Nah, tapi mbah nu kita ni dibulikakan, mbah nu dinaikakan Tuhan, mbah nu pina tinggalam, mbah nu pina timbul, mbah nu tinggalam, ya timbul gitu tah. Mbah nu naik, mbah nu turun, taraki tanajul, taraki tanajul, ya kaya itulah. Itu manusia, mahalul khata wan nisyan, damintu aja. Jadi nang ngaran takwa batin tuh takutan maakui kahandak, takutan maakui baisi kuasa, takutan maakui di hati baisi kuasa, takutan maakui di hati baisi kainginan, takutan di hati maakui baisi ilmu, takutan diri nini nah di hati maakui baisi hidup, takutan di hati ni nah diri ni maakui baisi sifat malihat, takutan di hati ni maakui baisi sifat mandangar, takutan di hati ini ni maakui baisi sifat malihat, takutan di hati ini ni nah maakui baisi sifat bapander, bakalam. Karena itu ampun Tuhan. Nyata kada? Sifat Tuhan nyata kada? Nyata. Makanya ngarannya sifat ma'ani, nyata. Lawan makhluknya nyata. Amun adanya laisa, kudratnya tu laisa, tapi nyata. Makanya setiap nang ada itu kawa disaksiakan. Nang disaksiakan tu nyatanya, bukan bandanya. Paham lah? Asyhadu, manyaksiakan, alla ilaha illallah. Napa nih ikam saksiakan? Nyaksiakan ngaran sidin. Hah? Sidin bangaran ngitu, malihat kah ikam gawian-gawian urang tu, ikam malihat itu Allah nang manjadiakan? Kada jua. Malihat gawian urang jua, kada malihat Allah nang manjadiakan gawiannya urang nitu. Berarti kada manyaksiakan Allah jua. Ya kah? Manyaksiakan sifatnya pang, iya nang ini. Manyaksiakan af'alnya, malihat kada? Nang bagagawi barataan ni, nang jadi-jadi barataan ni, af'alnya Tuhan. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ka mana aja ikam maarahakan wajah ikam, pandangan ikam, di sana nampak kuasa dan kahandak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sana nampak af'alnya Allah. Jadi takwa nitu tadi kesimpulannya adalah takutan di hati maakui basipat tuh. Nah, sifat nang tujuh nih. Menjalankan perintah, menjauhi larangan, zahirnya damintu. Jadi mahandakakan sidin jua manggawi parintah. Manakutanakan di hati kita menjauhi larangan sidin jua. Hah? Karena kada beisi amal. Nah, mangaku kada beisi amal. Makanya ujar Nabi, "Araftu Rabbi bi Rabbi." Aku ngenal Tuhanku tu dengan Tuhan jua, kada denganku kada. Maka ujar Tuhan dalam hadis qudsi, "Ana inda abdi dzanni bi." Aku tergantung sangka hambaku lawan aku. Bila ikam menyangka aku nang mangawaakan, aku tulungi. Tapi bila ikam menyangka ikam nang kawa, kada kutulungi, ujar Tuhan. Ya kah? Bila ikam menyangka alim, aku kada maalimakan ikam, aku kada manahuakan ikam. Tapi bila ikam menyangka aku nang alim, aku tahuakan tu, ujar Tuhan ikam. Aku tergantung sangka ikam lawan aku. Kayapa kita manyangka lawan Allah? Kalau kita manyangka Allah Maha Pamurah, ha, aku labih lagi, jar Tuhan, daripada apa nang ikam sangkaakan. Karena sangkaan ikam tu babatas. Sangkaan ikam tu babatas. Tapi karena ikam menyangka baik lawan aku, aku lebih baik daripada apa nang ikam sangkaakan. Ikam nyangka aku pamurah, aku lebih pamurah daripada apa nang ikam sangkaakan. Ikam menyangka aku maampihakan panyakit ikam, aku lebih segera maampihakan panyakit ikam nitu. Ikam menyangka aku menyelesaikan masalah ikam, aku lebih cepat menyelesaikan masalah ikam daripada apa nang ikam kira-kira dan ikam sangka-sangkaakan. Tagantung hati kita ni nah lawan Tuhan. Maka urang nang berbagus sangka nitu lawan Tuhan, ya gitu teh. Manyangka nang bakuasa sidin, habis ai sudah. Nang bakahandak sidin. Maka kada ada kadudukan nang paling tinggi indallah, di sisi Allah, selain daripada berbaik sangka kepada Allah, berbaik sangka kepada hamba Allah, dan berburuk sangka kepada dirinya sendiri. Paham leh bersuuzan itu? Marasa diri ini paling bodoh, paling kada baik, paling sadikit amal, paling sadikit ibadah, paling sadikit kebaikan. Kada ada nang lebih bodoh daripada aku, kada ada nang lebih sedikit ibadah daripada aku. Nang lain banyak-banyak baibadah, nang lain bagus-bagus. Kenapa yo? Tidak ada satu perbuatan nang lebih dicintai oleh Tuhan terkecuali inya bersangka baik kepada Allah, dan ini mengakibatkan husnul khatimah. Sangka baik dengan makhluk Allah Ta'ala. Kenapa yo? Makhluk Allah Ta'ala tu kawa bagarak, Allah nang maulahakan, Allah nang jadiakan. Ya kah? Amun kada menyangka baik lawan nang dijadiakan Tuhan, menyangka buruk ngarannya lawan Tuhan. Ya kah? Tetapi disuruh kita untuk sangka buruk lawan diri kita. Ini cara untuk tasfiyatul qulub, untuk membersihakan hati ini, kaya ini caranya. Kada kawa kada jalan kaya ini dulu. Tidak akan makrifat seseorang kepada Allah kalau inya masih menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain, menganggap dirinya, nah, baisi sesuatu, bisa sudah. Nyangka bagus lawan Tuhan. Apa nyangka bagus Tuhan? Bah, Tuhan mangawaakan, Tuhan mahandakakan, Tuhan malihatakan, Tuhan mandangarakan, bagus kalu disangka. Tuhan mahidupakan, Tuhan mamanderakan, ya kah? Nah, lalu Tuhan andaki pulang pangatahuan, Tuhan tahuakan ini baik, ini buruk, ini hukumku, jar Tuhan, kuhukumakan lawan ikam, maslahatnya untuk ikam jua. Nang mulahakan maslahat aku, nang mulahakan hukum aku, aku semuaan. Cuma bila ikam tu kulupaakan, jar Tuhan, akui ikam tu hambaku, ikam tu hamba nang dhaif, ikam tu kada kawa baapa-apa. Napa nang disuruh lawan di kita? Fastaghfiru. Mintalah ampun lawan Allah. Kasimpulannya, wujuduka dzambun. Wujudmu, bila ikam mangaku beisi wujud, arti beisi wujud, beisi ada. Ada kebaikan, ada pengetahuan, ada keinginan, ada kekuasaan, ada pangkat, ada jabatan, ada martabat. Bila ikam mengaku beisi ningitu, tuh, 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 nah, maka dzambun, jadi dusa barataan. Ikam marasa beisi amal kebaikan, jadi dusa. Maka ini wajiblah diampuni, karena kita ini beisi Tuhan nang amat baik, nang amat pamurah, nang amat panyayang, nang amat paampun lawan hambanya nang tasalah, nang tahilap, nang kada ingat. Nah, lalu kita ni gawian kita, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya Allah, mudahan Allah maampuni segala pengakuan-pengakuan nang kada diridai oleh Allah. Wallahu a'lam bissawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha ulun, ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam mengingat-Mu, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu, ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, Berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, selamatkan kami di negeri akhirat ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Ya.